20 le dal kua ah zeidah kan hmu ti si ahcun Genesis dal 20 le dal kua ah Jacob nupi le Leah le Rachel timi kan hmuh. Jacob nih cun Rachel cu a dawt deuh, Leah cu dawt lomi nu si. Cu ruangah Leah cu dawt lomi a si kha Bawipa Pathian nih a theih caah a nau in awnpiak i fapa pakhat a pek. A min ah ahodah sak ti si ahcun Reuben tiah sak. Dawt lomi ka si kha Bawipa nih a theih caah fapa ka pek. Cun atu cu ka va nih a ka dawt deuh cang lai ti caah a fapa upa bik ahcun Reuben a sak. Sihmanhsehlaw a va nih a daw hlei lo. Cu ruangah Bawipa nih fapa a pek ṭhan i a pahnihnak ah Simon a sak ṭhan. Atu cu ka va hi ka ṭang ah ai kop deuh cang lai ti ruahchannak in Simon a sak. Sihmanhsehlaw a va nih a daw hlei lo. Fa pathum a hrin ṭhan, a pathumnak ah Levi a sak ṭhan. Atu cu ka va nih a ka dawt lai, a ka theihthiam lai a ti, a va nih a theithiam hlei lo. A va sinin dawtnak ai ruahchan, theihthiamnak ai ruahchan. Sihmanhsehlaw a va sinin ai ruahchanmi vialte hmu lo. Bawipa nih a zaangfah caah fapa palinak pek ṭhan. Sihmanhsehlaw fapa palinak a neih tu ahcun zohhmanh ka duh tukmi cu Leah nih hin ka va sinin dawtnak, theihthiamnak vialte kai ruahchan nain atu cu ka va sinin pakhat hmanh kai ruahchan ti lai lo. Bawipa lawnglawng ka thangṭhat lai ti a min ah Judah sak. Hallelujah! Hallelujah! Ka dawtmi hna, UN nai ruahchan lengmang mi an deuh ko lo ma? Ram le ummi na nu le na pa na u na nau nai ruahchan nai nai ruahchan mi pakhat man na hmuh ti lo caah Bawipa lawnglawng hi rak thangṭhat ve. Hallelujah! Judah timi cu Bawipa thangṭhat dinak si. Judah chungin nu lianngan pa lianngan an chuak. Judah chungin David siangpahrang pa chuak. Solomon siangpahrang pa chuak. Hezekiah te hna. Judah chungin mi vialte a kan khamtu kan Bawipa Jesuh zong a chuak. Hallelujah! Thangṭhat nun a neimi hna chungin Bawipa nih nu lianngan pa lianngan a chuahter zungzal hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka dawtmi hna Laimi, zei ruangah dah Laimi hi zan khuadei hna Bawipa kan thangṭhat tawn? A ruang ka chim lai. Psalm 108 relnak pariatnak a hme pariatnak ka ret lai. Gilead cu keimah ta a si, Manasseh zong keimah ta a si, Ephraim cu ka luchin a si, Judah cu ka bawifung a si. Hallelujah! Bawipa thangṭhatmi paoh hi Bawipa nih a bawifung thliar piak zungzal hna. Zei ruangah dah Laimi zan khuadei hna Bawipa kan thangṭhat? Bawipa nih a bawifung thliar piak kan duh cang. Hallelujah! Bawipa nih a bawifung thliar piak kan duh cang. Ram chungah kan umnak ah siseh, ram nihnak, ram thumnak kan umnak hmun poah zei ruang dah Laimi hi tererun kan thangṭhat na thei maw? Bawipa nih a bawifung thliar piak kan duh cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Zoh hmanh, Esther le Vesti in ka rak lak ta lai. Vesti cu siangpahrang nupi ai dawh tukmi si. Ai dawh tuk nain voikhat cu siangpahrang nih amah caah ṭihzah upatnak puai a tuah lio ah khan ai dawh tukmi a nupi Vesti cu a sawm. Natein cu thangṭhat puai ahcun upat pek puai ahcun Vesti cu a kal duh lo. Sihmanhsehlaw Esther siangpahrang nu cu siangpahrang pa nih a sawm bak lo nain amah fu na va fuh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Vesti masalai ci Esther siangpahrang nu rak si. Thangṭhat an fial lo zongah Bawipa thangṭhat. Thlacam an fial lo zongah Bawipa Pathian sinah thlacam. Rawl ul an fial lo zongah ul. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Fial chom tu a hmangmi si hlah. Nangmah lungtho tein Bawipa na dawt ruangah tuah. Hallelujah. Vesti nih nu vialte rawl danghnak a tuahpiak lioah Esther siangpahrang nu nih cun siangpahrang pa caah rawl danghnak a tuah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Vesti nih cun siangpahrang in a duh. Esther nih cun siangpahrang pa a duh. Hallelujah. Pathian thluachuah lawng a duh i Bawipa a duh lomi rak si lai ci. Cu ruangah Bawipa Pathian nih bawi fung thliar piak kan duh tuk cang ca hin Bawipa Pathian nih thangṭhat ko hna usih. Hallelujah. David cu siangpahrang a si nain zoh hmanh. David cu Bawipa nih ka thinlung neitu a ti tikah hin a ruang tampi a um lai. Cu lakah a ruang tampi lakah pakhat cu David cu boruak a chiat pek, zei bantuk hernak a ton pek, thangṭhat nun a neih ruangah Bawipa nih ka thinlung neitu a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Bawipa nih suanak pe hna seh. David cu zei bantuk boruak a um zongah Bawipa thangṭhat peng. Ral a zam pah zongah Bawipa thangṭhat, lungkua chung ai thuh zongah Bawipa thangṭhat, ramtang tu le hmawng lak zongah Bawipa thangṭhat. Cu ruangah cun Bawipa nih David ca bawi fung thliar piak cu. Nihin ni tiang nangmah le keimah zumhnak ah zei ruangah dah David tefa kan si? Bawipa nih pei bawi fung thliar piak cu. A tefa chan ah rak zoh hmanh chan hnih chan thum zongah nan pu David ruangah kan zaangfah hna, nan pu David ruangah kan zaangfah hna timi tampi na hmuh lai. Hallelujah! Kannih Laimi cu Bawipa nih rak kan ti ve sala na pi le na pu he Bawipa thang keimah thangṭhat a duh bak lomi si in tawng ko ning a kan ti khawh men. Sihmanhsehlaw David cu nan pu David ruangah nan pu David ruangah tiah a tefa tiang Bawipa nih a bawi fung thliar piak hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Na pawng na kam ka kut tlai. Bawipa nih bawi fung thliar piak an duh. Cu ruangah Bawipa thangṭhat ve aw rak ti ta. Hallelujah! Bawipa nih suah pe ti hna seh. Hallelujah! Ka rak rel rih lai. Salm a ngan 76 a hme pakhatnak in Pathian cu Judah ram chungah an hngalh ngaingai i Israel ram ah a min thang. Zohhmanh, Pathian cu Judah ram ah an hngalh ti. Ka dawtmi hna, thangṭhat nun a nei lomi nih Bawipa Pathian hi hngalh ngai a si lo. Bawipa chuah pe hna seh. Thangṭhat nun a nei lomi nih Bawipa nun in hngalh ngai si lo. Judah mi nih Bawipa nih David kha chiti a thuh ti an theih le cang kan zoh hmanh. Judah ram ah kum sarih siangpahrang a ṭuan hnu lawng ah dawh Israel mi nih aw David le Pathian hi pei chiti a thuh hi an ti kum sarih hnu lawng ah dawh siangpahrang an va lak ve cu. Thlarau biathli, thlarau thil hi thangṭhat nun a neimi hna lawng nih fian si. Hallelujah. Bawipa suah pe hna seh. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa suah pe dih hna seh. Lairam ah Bawipa nih bia ruahmi hna zoh u, kan pa le zoh hna u. Hatsat i an kalnak poah ah ṭhanghnak Bawipa nih a tuahmi hna zoh hmanh u. Thangṭhat nun a nei lomi pakhat hmanh a um lai lo. Thangṭhat nun a neimi hna nih Pathian biathli an theih, thlarau thil an theih zungzal. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Joseph kha a u le dang nih khuar chung an khuar chung an paih lio ah khan a upa Judah nih daw khuar chung in a chuah kha. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thangṭhat nun a neimi hna hi aw nun in Bawipa thangṭhatmi hna nih hin midang an chenchuah zungzal hna rak thei. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah Bawipa he thangṭhat ko hna usih. Bawipa nih a bawi fung thliar piak a kan duh tuk cang ca hin hi terem ruam in Laimi kan thangṭhatnak si. Voikhat cu thong nih 22 ah Vanbai khua crusade ka tuah. Thawngṭha ka chim lai Bawipa Thiang Thlarau nih bia ka ruahmi cu Salen ah tlang ah kum hnih num chungah khan mithi pa zeizah dah na deipi timi si. Mithi ka deipi mi kum hnih chungah ka van rel la paruk pasarih hrawng si. Bawipa, mithi hi paruk pasarih hrawng Salen kum ah ka deipi ka ti. Cu bak cun a ka chawnh ciammam cu cuti si ahcun mithi hmanh zan khua na deipi ahcun hngilh loin an vengtu na pa hin a ka deipi lai lo ma ti. Hallelujah! Thawngṭha chim bak cu van pha la ka tha nih a ka therh tuk cang. Bawipa bia he kan chungah a ṭhawn tuk ahcun aw taksa tiang nih chalh lo. A van tho le thawngṭha ka chim kho ti lo. Tuzan Bawipa hodah thangṭhatnak in zan khua deipi lai em van ti ciammam cu. Biakinn chung i Thiang Thlarau umpinak in a khat colh. An umnak cio an thangṭhat kan thangṭhat ciammam cu January thla khi tluk khua a sikmi khin dawh kan angki hi voi thum kan suar cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zan nazi pasarih le cheu in Bawipa kan thangṭhat i a thaizing pasarih le cheu tiang kan thangṭhat. Bawipa ai lawm tuk i mano vialte kha alcohol tuah lo a hmai dirter hna. A hmai ah kan van dir an van dir ciammam cu ahcun Bawipa Pathian nih anmah le an tawk ning cio in kai lawmh caah thlarau laksawng ka pek hna lai a ti. Cu le cangka cun thla kan van cam i a cheukhat an a teng an tlu an a tluk pah cuahmah Bawipa Thiang Thlarau nih bia ruahmi hna cu a cheukhat healing kan pek a ti na worship leader kan pek na anmah le thlarau laksawng an a tawk cio ning in Bawipa nih a pek na. Hallelujah! Bawipa i lawm ahcun a kan sian tuk. Amah ta lawng te si. Lawmhter hmasa ko hna usih. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Thangṭhatnak ah hin a phu kha pek ai tel. David siangpahrang pa cu mi a rel ruangah Bawipa ai lawm lo caah Israel ram ah na khat ah thong sawm sarih bak an thi. Ral a ṭian khawhnak hnga ding caah Bawipa Pathian sinah thla cam. Bawipa nih Ornan dum ah khan va kal law raithawinak va pe law cun rai vialte a ṭian lai ti. Ornan dum ah cun a va kal i Ornan nih cun a hmai ah a rak bawk, a rak biak. Siangpahrang pa, zeidah na duh? Na duhmi vialte free in kan pek ti. Raithawinak ca hi sa um hi, thing zong um dih, zeizong vialte kan pek a ti. Sihmanhsehlaw David siangpahrang pa ka duh ning cu keimah thazaang ai tel lomi, keimah chawva ai tel lomi in Bawipa Pathian sinah raithawinak ka tuah lai lo ti. Pathian sinah raithawinak ka tuah ding cu keimah thazaang le chawva lawng ka tuah lai ti. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Sihmanhsehlaw Saul siangpahrang tu cu Bawipa nih Amalek mi kha an saṭil arva vialte that dih hna ti a that duh lo. Bawipa ca raithawinak hnga ding caah ti Saul nih cun Amalek saṭil zeimaw kha a rak putpi. Amah thazaang in Bawipa thangṭhat duh lo. Amah ngaihchia chawva in Bawipa thangṭhat duh lo. Tuzan ah na pawng na kam kha kut rak tlai law Saul salai ci David siangpahrang si rak ti. Hallelujah! Bawipa in suah pe dih hna seh. David siangpahrang pa cu ai fiang tuk dah. Jerusalem ah a timi hna cu pa vialte ka dih deng cang. Bawipa suah pe hna seh. Ha zohhmanh. David siangpahrang pa a nun a nun cen ziaza ai dawh ning hi. Israel le Judah mi vialte a pumh a pumh hna i a timi hna cu kan pu Saul chan ah khan pakam kuang hi kan rak dai thlen tuk cang caah kan nih chan ah cun pakam kuang hi khuapi chung ah luhpi ṭhan hna usih ti. Hallelujah! Kan pi kan pu chan ah Bawipa an rak dai thlen tuk cang. Kanmah chan ah cun dai thlen ti hna hlah usih. Bawipa Pathian hi kan chungkhar ah bawi si cang seh. Kan Chinram ah bawi si seh. Kawlram ah bawi si seh. Vawlei kilim bawi si cang seh. Bawipa Pathian kan rak dai thlen tuk cang. Thlacamnak in kan dai thlen, rawl ulnak in kan dai thlen, peknak in kan dai thlen. Atu cu Bawipa kan dai thlen ti lai lo. Bawipa David ai lawm tuk i bakam kuang cu Jerusalem khuapi ah luhpi ai tim le sihmanhsehlaw Bawipa ai lawm lo le Uza timi pa tha a thah ruangah luhpi kho lo. Sihmanhsehlaw Obedodom timi hi tlangbawi zong a si lo, misasawh te a si nain aw cu te bakam kuang cu Obedodom nih a inn ah thlathum te a luhpi le David siang sorry si Obedodom le a ngaihchia chawva fanu a fapa vialte Bawipa nih thluachuah pek dih thlathum ah. Fapa 62 a nei le ahohmanh hi Pathian rian ṭuantu an cang dih. Nihin ni ah nu le pa tampi nih fapa paruk kan neih hna le panga hna zutama an si lio ah fapa 62 a nei le an zaten Pathian rian ṭuantu an si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thla thum te si, thla thum te. Thla thum chungah mah tluk cun a innchungkhar thlen, a fanu a fapa thlen cu. Cu ruangah Bawipa Thiang Thlarau hi kan chungkhar fellowship Khrihfabu Chinram Kawlram hin luhpi cang hna usih. Hallelujah! Kan tuah khawh lomi vialte amah nih tuahpiak kan duh cang. Amah nih ṭau in lak a kan duh cang. David nih a theih le an hah chuak. An hah chuak tuk le Obed-edom inn ah cun lak ding ah va kal. Obed-edom inn a van lak le cangka in Obed-edom le a nupi a fale vialte an thlavai kiang pakam kuang an ngai cang. Na fanu na fapa hi Bawipa Thiang Thlarau he na tonter hna cun caan zeimaw tlau hmanh sehla an tlau len lai lo. Bawipa Pathian an ṭam hal zungzal lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. An ngakchia tein Bawipa Thiang Thlarau he tonter hna. A kal lakah zeimaw ruangah vaivuan hna hmanhsehlaw vaivuan thlak khawh si lo. David nih cun khualipi chungah a van luhpi ciammam cu siangpahrang a si nain a siangpahrang thuam vialte keimah ai tinak vialte a sinak vialte phoih in Bawipa Pathian a thangṭhat. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu lio ah cun Mikhael nih a rak zoh oi cu. Mikhael nih David siangpahrang pa dah ngai pahrut bantukin pei a lam ko hi. David siangpahrang pa nih a ti ve, kei cu na pa bantukin Saul bantukin rumra nei in ka um kho lo ee ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Rumra ngei nawn pi hi tin va dir kha kei cu ka sa lo ti. Na pa bantukin rumra nei in ka um thiam lo. Zei ruangah kei cu phong lak le tu lak in Bawipa nih a ka cawimi ka si ti. Hallelujah! Bawipa nih a ka cawinak ka thei. Phong lak le ram lak in siangpahrang dirhmun ah ka chiatu zei ruangah dah ka thangṭhat lai lo ti. Ruat ṭhan! A luan cia 50 lio ruat, 40 lio ruat, 30 lio ruat, a luan cia 20 lio ruat tuah. Zei dirhmun in dah Bawipa nih an cawi? Fanu fapa ṭha an pek, inn ṭha lo ṭha an pek, sining ṭha, dirhmun ṭha an petu Bawipa he thangṭhat a phu. Hallelujah! Tuzan zong Bawipa kan thangṭhat ṭhan lai. Cu ruangah cun pei David siangpahrang pa nih Salm 12 ah Bawipa kan ngai tuk ee. Sazuk nih rial te dai a ngaih bantukin kan ngai. Vawlei a rocarmi nih ti a ngaih bantukin kan ngai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Zei ruangah a tangte a biakil nangmah nih na ka dawtnak kong ka ruah paoh ah hin Bawipa nangmah kan hlam i kan ngai zungzal ee. Revival timi hmailei a kawl hlah a luancia Bawipa nih an dawtnak an zaangfahnak kha thukpi in ruat le na revival lengmang ko lai. Hallelujah! Tuzan zong leidip lak le phong lak in a kan cawisang ram ṭha sining ṭha dirhmun ṭha a kan chiatu Bawipa Pathian kan thangṭhat lai. Ahohmanh ruahchan ti hlah. UN zong ruahchan hlah, Kawlram zong ruahchan hlah, ahohmanh ruahchan lo in Bawipa lawnglawng kan thangṭhat lai. Amah lawnglawng kan ruahchan lai. Kan zate kan dir lai.